Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Zidan, NPM 2001031021. Ya, di sini saya akan membacakan surat At-Taubah ayat 1 sampai 8 dan akan menjelaskan wakaf-wakaf pada surah tersebut untuk memenuhi tugas BPTQ D3. Ya, di sini saya akan mulai membaca ya teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladina ahadtum minal musyrikin. Fasihu fil ardi arba'ata ashuri wal lamu annakum khairu mu'jizillah wa annallaha mukhzil kafirin wa adhanum minallahi wa rasulihi ilan nasi yaumal hajjil akbari annallaha bari minal musyrikin wa rasuluhu fa in tubatum fahuwa khairul lakum wa in tawallaitum fa lamu annakum khairu mu'jizillah wa basiril ladina kafaru bi'adabin alim illal ladina minal masrikina summa lam yang kusukum say'aw walam yudahiru alaikum ahaddan fa'atimu ilaihim ahdahum ila muddatihim innallaha yuhibbul muttaqin. Fa'idan salakhal ashurul hurumu faqtulul musyrikina haitsu wajadtumuhum wa khuduhum wahsuruhum wa aq'udu lahum kulla marsadin wa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata wa tafakhallu sabilahum innallaha ghafurur rahim wa in ahadum minal musyrikina nastajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalamallahi summa ablighahu ma'manah dzalika bi anhum qaumul la ya'lamun. Kaifa yakunu lil masrikina ahdu indallahi wa inda rasulihi illa alladina ahadtum indal masjidil haram famas taqamu lakum fastaqimu lahum innallaha yuhibbul muttaqin. Kaifa wa iyyadhaharu alaikum la yarqubu fikum illa wala dimmatan yurdunakum bi afwahihim wa ta'ba qulubuhum wa aksarahum fasikun. Shadaqallahul adzim. Ya, itu tadi ya teman-teman. Ya, di sini saya akan mulai menjelaskan wakaf-wakaf pada surat tersebut. Disimak ya teman-teman. Nah, pada ayat pertama ini ada tanda baca qaf.
wakaf qobih namanya. Apabila pada ayat Al-Quran terdapat tanda wakaf, ini diutamakan terus pada kata yang terdapat tanda tersebut. Nah, pada ayat kedua ada tanda baca la, wakaf la wasal. Apabila pada ayat Al-Quran terdapat tanda wakaf, ini jangan wakaf kecuali jika di bawahnya terdapat tanda awal ayat yang membolehkan wakaf secara mutlak, maka boleh berhenti tanpa diulangi lagi. Nah, pada ayat ketiga ini la juga sama teman-teman, ada qaf juga pada ayat ketiga di wa rasuluhu fa in tubtum. Nah, ini berarti lanjut ya teman-teman, seperti pengertian tadi wakaf qobih. Apabila pada ayat Al-Quran terdapat tanda wakaf, ini diutamakan terus pada kata yang terdapat tanda huruf tersebut. Nah, di ayat ketiga ini juga ada tanda baca ja, ada tanda baca ja wakaf jais. Artinya apabila pada ayat Al-Quran terdapat tanda wakaf jais, maka cara membacanya boleh berhenti dan boleh dilanjutkan dengan kata berikutnya. Berarti boleh berhenti dan boleh dilanjutkan. Pada ayat ketiga ini banyak tanda bacanya, ada qaf di mu'jizillahi wa bi syiril ladina kafaru bi adan bin alim. Nah, ini setelah alim ini ada tanda baca la, ada la lagi. Pada ayat keempat ada tanda baca qaf di hum ila mudatihim innallaha yuhibbul muttaqin. Pada ayat kelima ada tanda baca ja, wakaf jais. Apabila pada ayat Al-Quran terdapat tanda wakaf jais, maka cara membacanya boleh berhenti dan boleh dilanjutkan dengan kata berikutnya. Ya, berarti boleh dilanjutkan, boleh berhenti. Contohnya seperti ini, lahum kullamarsadi, itu berhenti. Kalau dilanjutkan kullamarsadin fi intabu nah, itu. Dan pada ayat kelima ini ada tanda qaf juga di sabilahum. Dekat ayat kelima ada tanda qaf. Pada ayat keenam ada qaf lagi di summa abalighumu mana. Pada ayat ketujuh ada tanda baca qaf lagi di fastaqimu lahum. Nah, pada ayat ke-8 ada tanda baca waqaf qobih dan waqaf jais. Pada fikum illa waladimah itu qaf. Kalau waqaf jais di qulubuhum wa aksarahum. Dan di akhir pada ayat Al-8 ini waqaf jais juga, fasikun. Nah, mungkin itu saja yang dapat saya jelaskan. Jika ada kesalahan saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.